Mi ruman despensa p'e fayo tèkniko ku ta tin un hende a bèl mi, pero awor ki mi ta aseptá yamada riba telefòn ku riba mi laptop so. Amèn. Gloria na Dios. Laga nos sabi den orashon. Oke, danki Señor. Danki mi Dios, aleluya, den mainta aki Señor, oh Dios. Danki pa bo poder, Tata, den mainta aki, oh Dios. Danki Señor, oh Tata Santo, aleluya, mi Dios. Oh, Santo bo ta, Señor, oh Dios. Danki, Señor. Danki, oh Dios, den mente aki, Señor. Tata Santo, danki, oh Dios, pa bo poder maravilloso, Santo bo ta, Señor, oh Dios, bendiciona bo ta. Oh Dios, Dios di gloria, bendiciona bo ta de dia djawe, Señor, oh Dios. Tata, danki, Señor, oh Dios, pa bo poder grandi, Señor, oh Dios, den e dia, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu ku ta guia nos awe, Señor, den e dia di awe, Señor. Danki, oh Dios, ku abo bai nos dilanti, Señor, oh Dios, i prepará e kaminda, Señor, pa nos por yega kaminda bo ke pa nos ta, Señor. Danki, oh Dios, pa bo poder grandi, Señor, ku ta manifestá den nos, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa grandi ku bo ta, Señor, oh Dios, no bo ta meresé tur honor i gloria, Señor. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Tata, oh dia veinte ki, oh Dios, grandi nos hasi bo, Señor. Ki bon bo ta, Señor, oh Dios, ku nos ta huntu ku bo den veinte ki, Señor, den bo presensia, Señor. Oh Tata, laga bo Spiritu Santu manifestá den mente ki, oh Dios. Laga bo Spiritu Santu tuma control di e dia di awe, Señor, oh Dios. Bai nos dilanti, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, bo poder, Señor, oh Dios. Danki pa bo palabra, Señor, den mente ki ku ta bira bibu den nos, Señor. I danki pa tur kos, Señor, oh Dios. Aleluya, Señor, oh Tata Santu, bo ta, Señor. Danki, Señor, oh Dios, ku no tin manera abo, Tata. Ku no tin manera abo den e dia djawe, Señor, oh Dios, ku nos ta buta bo prioridat den nos bida, Señor. Oh, Tata, bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná nos, Tata. Oh, Tata, laga bo gloria, Señor, manifestá den e dia djawe. Laga kos di bo so sosodé awe den e dia djawe, Señor. Laga unda ku nos yega, Señor, bo gloria, Señor, oh Dios, nos ta karga e poder di bo, Señor. Oh, Tata, bendishoná bo ta, Señor. Danki pa bo pas, Señor, danki pa bo poder, Señor, oh Dios. Danki pa tur lokualnan ku bo ke hasi awe, Señor, oh Dios. Nos ta, nos hasi nos mes disponibel, Señor, oh Dios, pa lokualnan ku ta di bo so sosodé awe, Señor, oh Dios. Danki, Tata. Danki, oh Dios, pa bida, Señor. Danki ku nos por lanta sano i salvo, Señor, i manera tur dia, Señor, i bini den bo presensia, Señor. I risibí lokualnan ku bo tin pa nos, Tata, diariamente, Señor. I sigui riba e kaminda, Señor, ku bo ke pa nos sigui, oh Tata Dios. Danki, Señor, oh Dios. Oh Tata, nos alabá bo i glorifiká bo, Señor, oh Dios, den mente aki. Oh Dios, nos ta trese Sinaida dilanti bo trono di gracia, Señor, oh Dios. Sinaida bo ta bendiciona awe. Bo ta bendiciona den e nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendiciona den bo cas, e paz di Dios lo reina riba bo bida, den bo cas, riba tur locualnan cu bo haci awe, Señor Dios, Dios lo ta hunto cu bo y lo bo ser guia door e Spiritu Santo. Si nada ta Dios ke bisa bo awe sigui bo perseverá den fe Señor Señor ta bisa bo sigui bo perseverá Señor pa ora pa bo por mira gloria di Dios nos yama Dios danki pa e pas di Dios ku a reina riba bo ku ta reina riba bo bida den bo kas riba bo yunan riba tur bo ser kerinan desde Zenaida Tata Santo danki Señor pa e bida di Zenaida Danki pa tur kos ke el a hasi, Señor o Dios, lo bo bai su dilanti, Señor, o kumpli, Señor o Dios, ku deseonan di su kurason. Tata, danki, Señor o Dios, ku tabata un Dios todopoderoso, o Dios, ku tur nos tur ku a kere na bo, Señor o Dios, pa primintí nos bida eterna. Nos yama bo danki, o Dios, pa bo, pa, pa bo promesanan, Señor, i bo bendishonnan tur riba e dia djawe, Señor. Nos ta yama bo danki, Señor, o Dios, ku awe nos pianan lo hiba nos, Señor, pa yega mas serka di bo, Señor. Nos ta yama bo danki ora ku Zenaida lo ta bendishoná awe, Señor, unda ke yega, Señor. Nos yama bo danki den su trabou tambe lo kontinuá, Señor, manera, manera bo a bis'é, Señor, i manera tin ku, e tin ku hasi, Señor. Danki, Señor, pa humildat den bida di Zenaida. Danki, o Dios, pa bo palabra ku a kuminsá bira bibu den su bida, Señor. Danki, o Dios, pa Zenaida ku a aseptá bo Spiritu Santu den e dia di awe, Señor, o Dios, i e lo kumpli ku tur lokualnan ku bo tin ku, ku e tin ku kumpli kuné, Señor. Danki, o Dios, el a aseptá, Señor, i el a kis pa abo, Dios, pasobra abo ta e Dios Todopoderoso. Tata, den momento aki, o Dios, lo mi ta deklará sanashon riba kada un ser kerido den aida, Señor, den dia djawe, Señor, o Dios. I e lo tin un dia bendishoná, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa tur lokual ku lo bo tin den bida den aida awe, i e lo ser guiá dor di bo Spiritu Santu. Aleluya. Tata, danki, Señor. Danki, o Dios, pa e bendishonnan awe, Señor, o Dios. Tata, nos a trese i Delma de la Noy dilanti bo trono di grasia, Señor. O Dios, bendishoná le ta, Señor, o Dios. Tata, bendishoná i Delma lo ta den nomber di Cristo Hesus, Señor, o Dios. I Delma lo ta bendishoná, Señor, o Dios, pasobra Tata Santu, el a lanta awe i bini den bo presensia, Señor. I bini den bo presensia, Señor, o Dios, tur lokual Tur lokual ku tin ku sosodé den su bida abo lo sosodé, Señor, o Dios, pasobra, Señor, abo ta e Dios di bendishon, Señor. Abo ta e Dios ku ta laga bo Spiritu Santu guia nos den tur lokual ku tin ku ku nos tin ku kontinuá kuné, Señor. Danki, o Dios, pa e e dia di awe, Señor, ku e e lo ta bendishoná den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus, Señor, o Dios, nos yama bo danki, Señor. Nos yama bo danki pa Idelma, Señor, o Dios, e dia djawe e lo ser guiá dor di bo Spiritu Santu. Tata danki Señor o Dios ku bo poder ku lo manifestá dor di Idelma Señor o Dios ku lo ta todopoderoso. Unda ke lo yega Señor o Dios bo palabra lo bo palabra lo ta prioridat den su bida. Bo palabra Señor o Dios el lo guia Señor kaminda ke yega Señor o Dios. Bendishoná Idelma lo ta den dia djawe Señor. Tata dun'é forsa Señor o Dios. Dun'é forsa pa unda yega Señor o Dios bo poder lo manifestá den su bida Señor o Dios. Tata Santo danki Señor. Danki, o Dios, o den den mente ki Señor, o Dios, ku abo lo ta bende lo bendishoná i Delma de dia djabi, ku e lo tin un dia bendishoná. Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach, nos yama bo danki, Señor, o Dios. Danki, o Tata, ku i Delma lo ta bendishoná awe den e nòmber di Hesus. O mi Dios, bendishoná e ta. Bendishoná ta Señor o Dios pasobra ku su trabou i kle o su trabou unda ke tin ku yega Señor o Dios e lo e lo risibí bendishonnan di abo awe. Danki pa idealnan lo ser guiá di bo Spiritu Santu awe Señor kada un kos ku sos den su bida Señor o Dios lo ta di bo den e nòmber di Hesus. Bendishoná le ta Señor. Bendishoná ta Señor pasobra awe awe Señor o Dios bo Spiritu Santu lo tuma kontròl di tur lokual ke tin ku hasi den e nòmber di Hesus. Haleluya! Danki, o Dios, pa kada un bendishon di bida di Idelma awe. Den den nòmber di Hesus, Señor, o Dios, bo poder lo manifestá den e e bida di Idelma awe. O Dios, danki. Idelma lo tin un dia bendishoná awe den nòmber di Hesus. Haleluya! Danki, Señor. Danki, o Dios, pa bo poder. Aleluya Señor, danki Señor oh Dios, oh da, danki Señor. Bendiciona bo ta Señor oh Dios. Tata den momento ki Señor oh Dios nos a trece Hensley Durant delante bo trono. Oh Tata danki Señor. Danki pa Hensley Durant Señor oh Dios, danki pa mi, danki pa su ministerio, danki pa e bida di awe, pa e bida Señor oh Dios. Danki ho Dios pa el a lanta sano i salvo den meinti ki Señor i Tata principal ta bin busca bo presencia. Danki pa danki pa den meinti ki Señor e tambe ta hunto cu nos Señor oh Dios, un homber di Dios. Danki oh Dios pa e yamada riba su bida. Danki awe Señor oh Dios cu bo pas lo reina riba su bida Señor oh Dios, riba den su cas, riba su ser kerinan. Tata, den e nomber di Hesus, nos ta yama Bo danki, o Dios, pa Hensel Durán su bida, Señor. Danki pa su ministerio, Señor. Danki, o Dios, ku awe, Señor, ku el a lanta den Bo presencia hunto ku nos, Señor, o Dios, le tin un komunion íntimo ku Bo henter dia. Danki pa tur lokualnan ku Bo tin awe pa Hensel Durán, Señor, i el a ser guiá dor di Bo Spiritu Santu. Danki pa e poder di abo ku lo manifestá den su bida awe. Danki pa e palabra di abo ku e lo risibí awe, Señor, ora lo ku ta bibu, Señor. Danki pa kada un revelashon di abo, Señor, den riba su bida awe. Danki pa kada un palabra profesia ku ser papia riba su bida awe. Danki pa unda ku e yega, Señor, o Dios, ta bo Spiritu Santu lo manifestá. Ta e Hesus ku tin biba den dje nan lo mira, Señor, o Dios, den e nòmber di Hesus. Nos ta yama bo danki pa bida di Hensley. Nos ta yama bo danki, o Dios, ku e tambe lo risibí e e e bendishonnan saserdotal awe, Señor. Pasobra awe e palabra, e palabra ku Dios tin pa su pueblo awe ta den buki di Num Numbernan, kapítulo seis, versíkulo bintikuater i bintiseis. I e palabra ta bisa ku bo ta ku Dios lo kuida nos i warda nos i bendishoná nos den e dia di awe. I na bintisinku ta bisa ku ku Dios lo laga Su kara resplandesé riba nos den e dia di awe i ku e lo halsa nos kara riba, riba nos i duna nos pas den e dia di awe. Tata Sema bo danki, Señor. Riba e bendishonnan, riba e bendishon, e bendishon saserdotal ku bo, ku bo a baha riba nos bida awe. Danki, o Dios, ku hènster Duran lo tin un dia bendishoná awe den e nòmber di Hesus. Haleluya. Mi ruman lo bo tin un dia bendishoná awe. Bo ministerio, bo kas, bo yunan. Tur unda ku bo yega, nan lo mira Kristu Hesus den bo bida, ruman. Danki, o Dios, ku e Spiritu di abo, Señor, o Dios, lo guia Hensley awe, o, kompletamente, Señor. I danki pa e, e, e komunion ku lo tin íntimo ku abo awe, Señor, den e nòmber di Hesus. Aleluya. Bendishoná lo bo ta awe, ruman, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya! Gloria na Dios! Alabansa na bo nomber, Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios y Señor. Aleluya. Oh, danki Señor. Danki Señor. Danki Señor. Oh, Angelo, bo tin un dia bendishoná. Zenaida, bo tambe un dia bendishoná. Santu di Dios. Oh, aleluya. Danki Señor. Aleluya. Oh, Santo Dios. Sí, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Oh, Tata, danki, Señor. Oh, aleluya. Danki, Señor, pa bo Spiritu Santo den mi. Santo de Dios. Yam'é bon bini, yam'é bon bini. Oh, Tata, conjuntamente mi ruman tur, conjuntamente, oh Dios, mi rumannan tur, laga nos trese Katiana Wenster dilanti e trono di Dios den mente aki. Oh, Tata, danki, Señor. Danki pa Katiana, Señor, den mente ki, Señor. Danki pa bida. Oh, Tata, danki pa bida. Danki por lanta de dia di awe ku ta 10 september, Señor, oh Dios. Sano y salva, Señor. Halando rosea, Señor, y bin busca, bin busca bo cara, Señor, bin den bo presencia, Señor. Danki, oh Dios, pa Katiana Wenstra ku bin den nos, den bo presencia huntu ku nos awor aki, Señor. Danki, oh Dios, pa e Pas di abo ku ta reinando riba su bida, den su kas, riba su yunan, riba su ser keridonan, Señor, oh Dios. Danki pa e presensia di abo, di bo adorashon i bo alabansa i e palabra di abo, Señor, ku ta kuminsá bibu den su, ku ta kuminsá bira bibu den su bida, den su kas. Oh Tata, danki pa kada un kos ku tin ku hasi awe, Señor, oh Dios. Ta bo Spiritu Santu a bai promé kuné, Señor. I kumpli ku tur lokual nan ke tin ku hasi, Señor. Pa tur kos ke tin ku hasi awe, Señor, aba bai promé kuné, Señor, i prepará e kaminda, Señor. O Dios, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa e gloria di bo ku a ku lo kuminsá manifestá fo'i Katiana na su famia kompleto, Señor. Danki pa transformashon riba bida di Katiana, Señor, o Dios, ku lo sosodé na bo, na bo momento, Señor, no na boluntat di Katiana mes, Señor, o Dios. Danki pa yamada riba Katiana su bida, Señor, o Dios, i danki pa e komunion ku lo tin íntimo ku bo, Señor, o Dios. Bendishoná Katiana lo ta den e nòmber di Yeshua Mashiach. O Dios, danki pa kada un palabra ku sali fei ku Katiana su boka awe, Señor. Ta pa engrandesé bo nòmber. Danki, o Dios, pa kada un kantik, kada un muzik ke toka den su kas, Señor. Lo ta bo adorashonnan ku bo alabansanan pa yega dilanti di bo trono, Señor. E trono kompleto, Señor, e trono di adorashon, alabansa. O Dios, ku nan lo yega manera un lo dushi dilanti di bo trono, Señor. Den e nòmber di Yeshua. Haleluya. Danki, o Dios, Katiana lo bo tin un dia bendishoná awe, nos ruman stimá. Dios bendishoná bo, Katiana. Tene duro na Señor, paso Dios stima bo i Dios tin algu tremendo pa bo. Segun ora, segun bo perseverá den e fe. Oh, Tata, danki, Señor, danki pa e bida di Katiana tremendo. Oh, Dios, aleluya. Danki, oh Dios. Oh, sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Bo presencia. Aleluya. Bo presencia. Santo Dios, aleluya, sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Mira bo gloria ba, Señor. E gloria di Dios Tata, bo gloria nos ke mira den meinta aki, Señor. Pa unda ku nos yega nan mira Cristo Jesus den nos. Oh, bo gloria, Señor. Aleluya. Nos ke mira bo gloria. I Delma bo ta bendishoná. I Delma bendishoná bo ta den e nòmber di Jesus den dia djawe. Aleluya. Aleluya. Nos ke mira bo gloria ba, Señor. Nos ke mira bo gloria ba, Señor. Aleluya. Aleluya, sí Señor. Oh, Tata, danki, danki, Señor. Danki pa e dia djawe, danki pa e momento aki, Señor, oh Dios. Ku nos tur ta konhuntamente. Danki pa bo palabra, danki pa bo adorashonnan ku ta fortifiká nos den dia i mente aki, Señor, oh Dios. Danki pa Idelma de la Noy tambe huntu ku nos, Señor, oh Dios. Ku tur lokual ku bo tin p'e den dia djawe, oh gloria na Dios, e bendishonnan saserdotal riba bida di kada un ku ta huntu ku nos den mente aki, Señor, oh Dios. Aleluya. Oh, si, Señor, oh Dios. Aleluya. Nos ke mira bo gloria pas. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor, bo ta santo, mi Dios. Aleluya. Oh Dios, sí, Señor. Santo bo ta, Señor. Danki, Señor, pa bo santidad den mente ki, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Señor, pa santidad. Aleluya. Tur adoracion. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor. Sí, Señor, aleluya. Santu bo ta Señor Bo ta santu bo ta santu Señor oh Dios Tata laga nos mustra nos y siña nos e camino di santidad Tata mustra nos Señor oh Dios con nos tin cu aparta nos mes Señor oh Dios y purificacion purifica nos mes Señor pa ta santu Señor oh Dios manera bo antepasadonan a sirbi bo Señor den santidad Señor oh Dios danki Señor oh Dios cu abo Lo mustra nos e kaminda di kana, Señor, pa yega, pa yega mas, mas, mas serka di Bo ku ta istigí hopi santidat. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Bo nomber santu, santu, Señor, sí, Señor. Tur adorashon, aleluya. Ta digno di tur gloria, sí, Señor. Bo ta santu, Señor. Bo ta santu, santu, santu. Bo ta Señor. Bo ta santu. Santu, bo ta Señor. Santu, Santu, bo ta Señor, bo ta Santu, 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 bo ta Señor, bo ta Santu. Aleluya. Oh, Tata Santu, danki mi Señor. Danki mi Dios, aleluya, pa den mainta aki, Señor. Oh, Dios, danki, Señor. Nos a trece Julie dilanti di bo trono, Dios. Conjunta, conjuntamente mi rumannan tur, laga nos trece Julie Isidora dilanti di trono di Dios. Danki, Señor, oh Dios, p'e dia djawe dies, dies di september, ku Julie a lanta sano i salvo i bida, Señor, oh Dios. Paso bida ta bida ta bini di abo, Señor, oh Dios, i e dia tambe ta di bo. Danki, oh Dios, p'e dia aki ku nos por a drenta den dje sano i salvo, Señor, oh Dios, ku ta dies di sèptèmber pa nos tur. Unhuntamente nos a bini, Señor, oh Dios, trese Julie Isidoro, Isidoro dilanti bo trono, Señor. Danki p'e Spiritu, e Spiritu Santu ku a kuminsá manifestá den Tilburg, den kas di Julie. Aleluya! Julie bendishoná bo ta. Tata danki pa bo pas ku ta reina riba e riba e bida di Julie. Danki pa e pas di bo ku ta reina den Julie su kas. Danki pa e pas di bo ku ta reina riba Julie su yunan, su nietunan, su ser kerí, Shendel. O Tata nos yama bo danki o Dios pa e Spiritu Santu ku a kuminsá tuma kontrol di atmosfera den kas di Julie. Nos yama bo danki pa e bida Señor o Dios, bida nobo ku bo tin ku ta manifestá den kas di Julie. Nos yama bo danki, o Dios, pa desishonnan ku Julie a tuma, Señor, tur ta pa pa sirbi bo mas den fiel i bèrdat. Tata, nos yama bo danki, o Dios, pa bo palabra ku a bira bibu den bida di Julie. Nos yama bo danki pa kada un kos di abo, Señor, o Dios, ku ta manifestá den bida di Julie. Nos yama bo danki, o Dios, pa e kambio, Señor, o Dios, radikal. Nos yama bo danki pa lokualnan di abo ku a sosodé kaba, Señor. Nos yama bo danki pa lokualnan di abo ku ta bai sosodé tambe. Den e nomber di Yeshua Mashiach, Tata, danki, Señor. Danki, o Dios, den mainta ki, Señor, bo poder, o Dios, ku lo manifestá den den kas di Julie, ku e sanger dje Lamchi ku el a derama riba e koseno ku soporta, ku tur spiritu robes a pasa forbei, nada no por drenta den e nomber di Jesus. Danki, o Dios, ku Julie lo ta bendishoná den dia djawe, su yunan, su nietunan, Su ser kerinan, Señor. Danki, oh Dios, pa ora su kasá bini kas, Señor, oh Dios. Su kasá lo haña, haña Julio kompletamente transformá. Su kasá lo haña un kas nobo, yen Spiritu Santu den dje, ku tur kos lo ta otro i nobo den, den kas di Julio i den Julio su bida. Tata, bendishoná lo den dia djawe, e dies sèptèmber aki, ku ta dibetá, Señor, pa bai dilanti Julio kaba. I pa. perseverá i pa tin un komunion íntimo ku bo, Señor, den e nòmber di Hesus. O Dios, bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná e dia djawe lo ta. I ku bo lo ser guiá dor di Spiritu Santu, Julie. Haleluya! Danki, Señor, pa e bida di Julie den e dia djawe. Den e nòmber di Yeshua Mashiach. O Dios! Danki Señor. Oh Tata danki oh Dios pa nos ruman Pastor Alson Rijsenburg. Oh gloria na Dios Pastor. E dia ki ta bendiciona bo ta. Oh Tata Santo danki pa bida. Danki pa bida den Alson Rijsenburg y su gezin completo Señor oh Dios. Danki, o Dios, ku el a lanta sano i salvo i lanta den mente ku bo bida i den bo presensia, Dios. Ku e dies di sèptèmber ki Señor ta dibetá, Señor, o Dios, i nos yama bo danki ku nos tur a por bai den dje i Alison Rijsenburg, Señor, o Dios, tambe, Señor, o Dios. Bendishoná e ta, o Dios. Danki pa bo pas ku ta reina riba su bida, den su kas, o Dios, riba su yu, riba su ser kerinan tur, Señor, o Dios. Tata danki, Señor, o Dios, ku bo palabra, Señor, i bo adorashonnan, Señor, tur lokual ku ta di bo, Señor, ta prioridat den bida di Aris, Al, Alson, Señor. Oh Dias, un, unda ke, un, Dios, unda ke kana bai, unda ke yega, Señor, nan ta mira e Spiritu di Dios fuerte ta manifestá dor di e hòmber di Dios aki, Señor, oh Dios. Alson lo tu hòmber bendishoná, Señor, oh Dios. Kaminda yega, Señor, oh Dios, kada un palabra ke papia, Señor, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber i splika kon bon bo ta i testimoniá lokual nan ku bo hasi kaba, Señor, oh Dios. Danki, o Dios, pa su trabounan, Señor, o Dios, i danki pa e ministerio di dje, Señor, o Dios, ku bo ta manifestando i bo ta laga milagernan sosodé den den su ministerio, Señor. Danki, o Dios, pa e Spiritu Santu, Señor, ku el a aseptá di masha tempu kaba gui'é. O Dios, ku el a aseptá, Señor, ku aba bai su dilanti i kibra e porta di hero e barnan di bròns, Pa e por yega te na e tesoronan di skuridat, Señor, o Dios, manera bo ta bisa den Isaíanan 45, 2 ku 3, Señor, o Dios, ku abo lo bai dos dilanti pa hacha portanan di rebarnan di brons, Señor, o Dios, pa nos por yega te na e tesoronan di skuridat. Danki, o Dios, pa kada un tesoro di di skuridat ku a mira e Hesus ku ta manifestá den bida di Alson Rijsenburg. Oh, Tata, danki, oh Dios, ta bo poder ta manifestá dor di dje. Tur honor i gloria El a duna bo kaba pasobra mi sa ku ta bo ta hasi tur kos pa E mes. Danki pa humildat na Alison Rijsenburg. Danki pa lokualnan grandi ku tin ku sosodé ainda. I danki, Señor, pa siñ'é, Señor, oh Dios, di perseverá humilde den fe. Pa bo gloria sigui manifestá, Señor, den e nòmber di Hesus. O, mi ruman Alson, abo i bo, abo i bo gezin, bo kas kompleto lo ta bendishoná den e dies di sèptèmber aki. O, Dios, danki, Señor, o Dios, pa bida di tur mi rumannan ku ta huntu ku nos den mainta aki, Señor, o Dios, ku ta libi, ku ta risibí e bendishonnan saserdotal. O, Tata, di Número, buki di Número seis. Versíkulo 24 i 26, E bendishonnan saserdotal den e dies di sèptèmber ku riba nos bida tremendo ku ku Dios lo kuida nos i warda nos i bendishoná nos den e dia djawe, ku E lo laga su kara resplandesé den e dia djawe riba nos i ku nos i ku E lo halsa su kara riba nos bida unda ku nos yega den e mainta aki. Ta p'esei ta bon pa nos invoká su nòmber den mainta aki, pa nos los risibí e bendishon, e bendishonnan, e bendishonnan saserdotal. O Tata, danki p'esei, Tata, nos ta invoká bo nòmber den e mainta aki pa nos ser bendishoná. O Dios, komendá bo bendishonnan riba nos bida, Tata, foral bendishonnan spiritual, manera Hesus a kontestá Simon den e buki di Mateo. Ku e tabata bendi, ku e ta bendishoná, pasobra un no ta karni ni sanger a revelá esaki na na dje, sino e Tata ku ta den shelu. Tata, nos tambe ta anhelá na kosnan di abo, o Dios, kosnan djariba, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios. Tata, danki ku dor di, ku dor di, dor di Kristu Hesus, ku nos tambe ta tuma parti di e, e simia di Abraham i ku nos por risibí E bendishonnan di Abraham, o Dios, tantu, o Dios, multipliká. Multipliká nos nos bida, Señor. Multipliká nos kazenan, Señor, oh Dios. Manera santi lamá, manera streanan den shelu, Tata. Oh Dios, danki, Señor, oh Dios, pa bo poder tremendo, Señor, oh Dios, riba nos bida. Danki, oh Tata Santu, oh Dios, ku no tin manera bo. Ku den mainti ki Señor, oh Dios, ku nos a aseptá abo bai nos dilanti pa nos por risibí e kosnan tremendo di bo, Señor, oh Dios. Danki, oh Señor. Danki, oh Señor, oh pa kada un kos di bo, Señor, oh Dios. Danki pa kada un palabra di bo, Señor. Danki pa kada un kos papiá den nos bida, Señor, oh Dios. Tata, manera bo ta bisa, manera ta pará skibí den e buki Ezekiel 34, 26. Ku lo bo laga bo awa di bendishon basha riba nos na e tempu apropiá. Tata, nos focus riba pa nos yega na e tempu apropiá, Señor nos Dios, pa e awa djariba di bendishon basha riba nos manera awaseru, Señor, pa nos por risibí kana den e kaminda, Señor, e kaminda ku bo ke pa nos kana den e nòmber di Señor. O Tata, danki ku bo ku bo mes, o Dios, ku bo a ku bo a permití nos biba den bo reino. Pa nos pa permití nos Dios biba den bo reino pa nos por risibí bo bendishonnan. Danki, o Dios, e privilegio ku nos tin ku nos por biba den bo reino. Ku ora nos bati bo ta habri i ora nos grita bo ta kontestá, Señor. Pasobra ku nos no ta den bo reino nos bo no ta kontestá nos. P'esei danki ku bo siña nos pa ta den bo reino. Anto ora nos por grita. Ora nos por bati, pasobra ora bo ta kontestá. Danki, Señor o Dios, pa mas sabiduria i konosementu di bo Palabra skibí. Tata, nos ta yama bo danki den mainta aki, Señor. Nos ta pidi bo den e dia djawe, Señor, e dia di sèptèmber aki, Señor, pa nos por haña mas konosementu i sabiduria di bo Palabra, Señor o Dios. Tata, danki, Señor o Tata. Danki, o Dios, aleluya. Bendishoná nos, Tata. Ki dushi ta pa nos ta den mente ki huntu den bo presencia. Danki, o Dios, pa pastor Pastor Alison Rijsenburg. Danki tambe, o Dios, pa pastor pa pastor nos ruman Hensel Duran. Danki pa pastor Hensel Duran, su bida y su ministerio den mente ki ku nos. Y bendiciona ta pastor Alison Rijsenburg tambe ku ta huntu ku nos den mente ki. Danki pa e forsa saserdotal ku nos ta uni huntu, ku nos ta den un akuerdo manera bo ku Efesionan ta papia, pa tur muraya tin ku basha abou i pa e kurpo por ser formá. Pasobra ora e bini, manera ta bisa den e buki Efesionan sinku, ora e bini bin buska su bruid, e bruid mester a sin mancha, sin ploi anto limpi. Danki, o Dios, ku nos ta formando i ta huntu pa risibí lokualnan ku e tin pa nos i pa i pa i pa e por ministrá dor di nos na tur esunnan ku ta huntu ku nos, pero tin ku nan no ta laga mira ku nos ta huntu ku nan, ku nan ta huntu ku nos. Tin hopi tambe tin kuenta di duna, tin yen koe hasi ku nan por laga nan mira, laga nan nos mira nan. Pero ki ta pasa? Dios sa ta dikon, pero nos ta resa pa nan. Tata Santu, den momento ki Señor, o Dios, ta e bèrdat ta hasi nos liber. Tata, danki, o Dios, ku nos no ta manera Pedro, Tata, pasobra nos ta rekonosé Hesus den tur, den tur situashon, den tur momento. Nos ta yama Bo danki, o Dios, pa den momento ki kada un ku no ke laga, laga mira ku nan ta huntu ku nos, Señor, o Dios, laga Bo poder, Bo Spiritu Santu bendishoná nan tambe. Bendishoná den e nòmber di Hesus. Pasobra den un akuerdo ta tremendo, kos grandi lo sosodé. Esei nos tur sa den e nòmber di Hesus. Danki Señor. Danki Señor, o Dios, aleluya. Bo poder, Señor. Danki, o Dios, e meinto aki, o Dios. E dje di sèptèmber ki nos ta bendishoná. Kòrda bisa bo ser kerinan. Kòrda bisa bo tur bo konosínan. Pa bini riba online ku nos den mente ki pa nos hasi orashon mana ku nan pasa e murayanan abou ku ta pará, e stompenblòknan ku ta stroba nan di yega kaminda tin ku yega den e nòmber di Hesus. Aleluya! Gloria na Dios! Bendishoná nos tur ta. Bendishoná nos tur ta, Tata, den nòmber di Kristu Hesus. Tata, nos yunan, Señor, den momento aki, Señor, nos tres, nos yunan dilanti di Bo trono, Señor. Tata, danki, Señor, oh Dios, ku nos ta representá nos mes den Bo presensia, Señor, oh Dios, ku ta, ku ta yuda nos yunan, ku, ku ta fortifiká nos yunan, unda ku nan ta awor aki, Señor, pero dor ku nan grandinan, nos ta nan, nos tata ku nan mamanan, nos ta pará den. Pará pa Dios, den presensia di Dios, Tata, nan lo risibí e forsa, nan lo risibí e outoridat. Tata, bo angelnan lo protehá nan den kiko ku bin riba nan kontra di bo, Señor. Nan lo ser protehá dor di abo. Ta p'esei nos ta yama bo danki pa protekshon, protekshon di nos yunan. Nos ta yama bo danki, Señor, ku bo ta huntu ku nan. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa e outoridat, Señor, o Dios, ku ta, ku ta sali fei nos, Señor, o Dios. Rònt di nos tambe lo ta bendishoná den e nòmber di Hesus. Aleluya! Gloria, gloria na bo nòmber, Señor, o Dios. Tur honor i gloria ta bai na bo. Bendishoná bo ta, Señor. Aleluya. Danki, Tata. Danki, mi ruman. Mi rumannan, danki. Gloria na Dios. Oh, Tata, danki, Señor, pa bo presencia den mente aki. Oh, mi Dios. Oh, ba, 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 ba. Santo Dios, aleluya. Oh, oh, ateki, Señor, aldea, aleluya. Nos te drenta. E mainta 10 di september. E 10 di september, nos a drenta e den. Aleluya. Laga nos drenta den e presencia. Nos ta den e presencia di Dios. El a permiti nos drenta. Aleluya. Ku gradisimentu. Buki Salmonan riba shen ta papia drenta su plenchi, su, su palacio ku adorashon i alabansa. Gloria na Dios. Ki tremendo ta, no? Danki pa permiti mi drenta. Den bo presencia. Ku alabansa, ku gratitud mi ta drenta. Aleluya. Den bo palacio. Sí, Señor. Danki pa permiti mi drenta den bo presencia. Danki, Señor, ku nos por a drenta den bo presencia, den bo palacio, ku alabansa, ku tur kos. Danki, Señor, aleluya. Sí, Señor. Oh Dios, aleluya. I pa kanta, oh Dios. Mi ta stima bo. Danki mi Dios, aleluya. Sí, Señor. Aleluya, sí, Señor. Eternos corazón. Aleluya. Y Señor, gloria na Dios. Aleluya. Danki Señor. Danki mi Dios, aleluya. Bo ta mi. E ta nos Dios ku no tin riba dje. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Ta stima bo. Aleluya. Oh, Tata, den mente aki, gloria na Dios. Tata, nos ta trece Melvin dilanti bo trono. Laga nos konhuntamente nos hasi Melvin dilanti e trono di Dios. Danki, Señor. Danki, oh Dios, pa Melvin su bida. Danki den mente ki Señor e tambe a drenta huntu ku nos den e presensia di bo, Señor. Danki, oh Dios, pa pas riba su bida, den su kas, riba su ser keri en tur. Danki, oh Dios, ku awe bo bai dilanti di Melvin kaba pa prepará e kaminda i hasi tur kos ku tin ku be hasi. Danki, oh Dios, ku aba su bida maklik kaya pasobra el a bini den bo presensia i el lo tin un un konekshon íntimo ku bo, Señor. Bendishoná ta Melvin, Señor, oh Dios. Yama Dios danki, Melvin, pasobra Dios ta tremendo. Ainda Dios tin hopi kos mas nobo den bo bida pa bo mira. Oh, Tata, danki, Señor. Aleluya, Señor. Tata, bendishoná ta Melvin, Señor, oh Dios. Laga e risibí tur lokualnan ku bo tin p'e awe. Tur dia, Señor, mi bai stap pa stap mas dilanti, Señor. Pasobra nada no ta keda meskos. Abo, Señor, nos huntu ku bo tin desaroyo, Señor, oh Dios, desaroyonan spiritual den e nomber di Hesus. Aleluya. Oh, bo bo lo por tin un dia bendishonal, Melvin, den nomber di Cristo Hesus. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Pa duna bo gloria, santifica bo nomber y pa canta. Ta mi Dios. Aleluya! E ta nos Dios. Tremendo, mi ruman. Mi ta stima bo henter mi corazon. Danki, Señor, oh Dios. Santo Dios. Duna un fuerte aplauso, Beninta. Aleluya. Treme, aleluya. Duna gloria, hermano. Duna gloria. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Danki, Señor. Oh, danki, mi Dios. Sí, Señor. Danki, mi Dios. Sí, Señor. Yuda mi sali afó. No ta nada. Oh, sí, Señor. Oh, Dios, Dios di gloria. Laga nos ban conjuntamente pa e peticion cu a bini aki cu cu nos por reza pa e hendenan cu no tin cas. Tata Santo, nos yama bo danki, oh Dios. Danki, Tata, pasobra bo pasobra abo poder, bo poder, Señor, oh Dios. Nos ta bini conjuntamente awor aki, Señor, oh Dios. Pa reza tur esunnan, Señor, oh Dios, cu no tin caminda di drumi, cu no tin caminda di biba, Señor, oh Dios, cu no tin cas, Señor. Tata, danki, Señor, oh Dios, cu e oracion ta ser na bo ki, Señor, di e hustunan lo ser contestá. Nos yama bo danki, Señor, Tata, duna nan forsa, Señor. Duna nan forsa, oh Dios, i nan perseverá, Señor, pasobra, Tata, mustra nan e direccion cu nan tin cu cana, Señor, oh Dios, pa nan sa, Señor, cua direccion nan tin cu cana, i pa nan poi un cas, Señor. Tata, laga nan bin busca bo reino, Señor, pasobra bo a bisa den bo palabra, Busca e reino, busca e reino, tur cos lo bini, Señor. Bo stima bo danki pa kada un situacion cu nan e nan den dje, Señor, cu oh Dios, cu nan por a bira dakloos. Pero Tata, como dakloos tambe. ta parti testimonio di nan bida, Señor. Danki, Señor, oh Dios, ku abo lo duna nan forsa, Señor, oh Dios, ku nan lo perseverá, Señor, ku lo ta un testimonio, Señor, oh Dios, pa kada un despues ku ta da klos, nan sa, Señor, oh Dios, ku abo ta e Dios ku lo duna dag, ku abo ta e Dios ku lo abri porta, ku lo ku abo ta e Dios ku lo sera e porta malnan i abri esunnan bon. Papia, Señor, stima bo danki, Señor, oh Dios, pa kada lugar. Kada lugar den na Hulanda ki Señor o Dios ku ta aseptá e dakloosnan ku nan por drumi i kome Señor o Dios. Danki o Dios pa bo poder o Dios ku ta manifestá Señor den kada un dje dakloosnan Señor o Dios pasobra no ta por nada nan dakloos. Ta nan ta dakloos pa bo gloria por manifestá pa un testimonio pa nan por ta e testimonio di bo. Manera ta skribi den. Den buki Revelashon ku dor di e sanger di e Lamchi i e palabra di nos di e di nan testimonionan, nan lo ser salbá. Tata nos yama bo danki, salbashon lo bini na hopi otro man. Tata nos yama bo danki, o Dios, pa e daklosenan, Señor, o Dios, tur ta kada un tin un propósito di bo. Pero Tata duna nan forsa pa nan por keda persistí, persistí i perseverá den e situashon ei. Pasobra e situashon, Señor, ta dibetá. Ta libertá, Señor nos Dios, i ta pa bo gloria manifestá. Nos stima bo danki pa kada un, Señor nos Dios, ku a kome, ku a kome i a drumi, Señor nos Dios, i pa dia djawe, o Dios, ku abo lo bai nan dilanti i prepará e kaminda bon pa nan, i nan lo yega na nan salbashon den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, o Dios, ku nos por a trese kada un daklos dilanti bo, Señor, pasobra ta pa bo gloria i ta pa testimonio. Básika pa mustra kon grandi e bo ta, kon nan por bira bin di dakloos i ta yega na un kas i biba na un bida ekselente. Danki, o Dios, ku ami mes, ku ku nos mes ta testimonio di e situashon ei. Gloria na Dios pa bo poder ku tin ku manifestá dor di nan, kada un dakloso ku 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 nan lo ta testimonio di bo palabra. i di bo gloria, den e nomber di Hesus. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. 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 Danki Señor. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Aleluya. Danki Señor. Si Señor. Tata sin bo nos no por. Danki o Dios ku bo a bini den nos bida Señor o Dios ku bo a mustra nos e kaminda Señor riba trese salbashon den nos bida pasobra sin bo e ta e ta hopi difisil pasobra nos stima bo danki o Dios ku ta abo tin abo poder bo poder i bo spiritu santu i bo palabra Señor ku ta un zwart di dos banda skerpi skerpi ku por a trese nos i hiba nos awor ke den e pas ku nos por a biba un bida Señor o Dios bendishoná Señor ku bo Señor danki Tata. Bendiciona bo ta, o Dios, aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Era den mi, Spiritu den mi. Aleluya. Aleluya. Aleluya era den mi, Spiritu den mi. Aleluya. Danki Señor. Danki Señor, aleluya. Danki mi Dios. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Aleluya. Sí, raba santa, raba sete de un Dios. Danki Señor. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Sin bo nos no por, Señor. Aleluya. Oh Dios. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Sin bo nos no por, Señor. Sin bo nos no por. Tata, bo palabra, Señor, oh Dios, bo Spiritu Santu, Señor. Bo mes, Señor, oh Dios, es palabra skerpe di zwart di dos banda. E nos buta nos bida kas nos liber. Aleluya, gloria a Dios. Sí, Señor. Danki, mi Dios, aleluya, bo poder maravilloso, tremendo, maravilloso. Oh, santo robo bo sete. Aleluya. Sin bo mi por biba. Sin bo nos no por biba, Señor. Crea pa ta den bo presencia sin bo. Aleluya. Sin mi por. Leu for di bo mi ta perdi. Aleluya. Tremendo, mi rumannan. Tremendo. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya, sí Señor. Gloria na Dios. Oh. Oh, santo. Oh, aleluya. Oh Dios, nos ta para awe ku konfiansa ku abo ta ku nos i ora nos nombra e nomber di Hesus, abo ta basha bo tur muraya. Tin poder den e nomber di Hesus. Hopi poder, e nomber riba tur nomber. E nomber ka hasi nos liber. E nomber ka buta nos kamen nos ta awoki. Oh, gloria na Dios. Aleluya. Tin poder den e nomber di Sí, Señor. Jesús. Kibra tu cadena. Kibra cadena, kibra cadena, kibra cadena. Pa kibra cadena, kibra cadena, kibra cadena. Aleluya. Yes. Tin poder den e nomber di Jesús. Tin poder den e nomber di Jesús. Oh Dios, aleluya. Tin poder den e nomber di Jesús. Sí, Señor. Pa kibra cadena, pa kibra cadena, kibra cadena. Pa kibra cadena, Aleluya. cadena, kibra cadena. Tu ejército Digo un ejército cantando. Aleluya. Sí, Señor. Vayan al cielo y amén a su nombre. Espíritu de sex para ti, espíritu de floera, espíritu de rechazo, ku ta koutivá nos pueblo, espíritu di malesa, ku ta tene bo riba bo kama. Nos ta deklará nan pafó, nos ta deklará bo liber den e nòmber di Hesus. E laatste ku proklamá e nòmber di Hesus, lo ta liber di bèrdat, liber di tur maldishon, liber di tur doló. Pasa na bo. Oh, pasa na, pasa na, amito, skucha nada. Tur muraya ku ta strobabo, tur kadena ku ta strobabo. Pasa na, Aleluya. Pasa na nga po. Gloria na Dios. Aleluya. Así es, Señor. Nos ta deklará, nos pueblo liber, nos ta deklará, yunan di Dios, para fuerte, komo pilar, pa protehá nos nashon, den orashon i den guera, sabiendo ku si Dios ta ku mi, Aleluya. nada no por ta kontra mi. Oh, pasa na, pasa na, baby, Aleluya. Amèn. Maleaki 3. Konfia, ku si Dios ta ku bo, nada no por ta kontra bo. Oh, si den fe, nos ta proklamando. Pasa nada bo, pasa nada bo, pasa nada bo. Oh, pasa nada bo. Aleluya. Ta lantando kibra tur kadena. Oh, Gloria na Dios. Pastor Alson Reisenberg. Kiko. Por splika pueblo pa mi. Kiko. Maleaki 3:10 ta bisa. Gloria na Dios. Kibra kadena, Gloria na Dios. Dios bendishoná, pastor. Aleluya. Kibra kadena, kibra kadena, kibra kadena, kibra kadena. Gloria na Dios. Poder di Hesus ta manifestá. Buki di Maleachi tres, manera e ruman i ta bisa, Buki di Maleachi tres, kapítulo tres, versíkulo dies ta bisa, Trese henter e diesmo den mangasina pa por tin kaminda den mi kas. Pone na prueba awor den esaki, i e Señor di ehérsito ta bisa, si mi no lo habri pa bo, sí, lo no habri pa boso den e bentenan di shelu i basha asina tantu bendishon ku boso lo. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya, gloria na Dios. Oh Tata Santo, mi ruman laga nos trece conjuntamente ora ki mensahero di Cristo dilanti e trono di Dios. Tata Santo, danki. Danki pa den momento ki, oh Dios, nos por a trece nos ruman mensahero di Cristo dilanti bo trono, Señor. Tata, danki, oh Dios, pa bida den e meinta ki. Danki, oh Dios, pa Rosé Kelar den mardugá ki. Danki, Tata, na Kòrsou e ta i e ta lantá den mardugá ki huntu ku nos den bo presensia, Señor. Tata, danki, oh Dios, pa bida i danki, oh Dios, pa Bo pas ku ta reina riba dje den su kas i riba su ser kerínan tur, Señor. Danki pa ministerio, Señor, di bo riba su bida, Señor, o Dios. Danki pa e trabou di abo ku ta kumpli kuné, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e yamada, Señor. Danki pa e palabra di bo ku a bira bibu den dje i ku bo ta manifesta i e ta i bo ta ministrá dor di dje na e pueblo, Señor. Tata, den e nòmber di Jesucristo Hesus, Señor, o Dios, danki pa kada un orashon ku a ser kontestá, Señor, o Dios. Dice, Señor, danki, oh Dios, ku nos ruman stimá, mi Señor Jesucristo, Señor, oh Dios, lo ta bendishoná awe dies sèptèmber, Señor. Oh Tata, danki unda ke yega e dies sèptèmber ku Señor, oh Dios, lo bo a bai su dilanti kaba, Señor. Ku e trabou di bo lo kontinuá den mensahero di Cristo su bida, Señor. Danki, oh Dios, pa Camila di biba na Westpuntenan, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e ta huntu ku Harry. Harry ta rònt, Señor, oh Dios. Danki pa e komunikashon di Harry ta rònt. Ku mensahero di Cristo ku lo ta glorioso. Danki Señor o Dios ku mensahero di Cristo Señor o Dios ta tremendo e trabou ke ta hasi Señor. Danki o Dios pa bo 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 poder di bo Spiritu Santo ku a bai su dilanti Señor o Dios. Manera ta para skibi den Isaíanan 45 ku abo bai su dilanti kaba Señor o Dios. Habri porta di hero ku e bara di brons p'e tambe por yega p'e tambe por yega. Na e tesoronan di skuridat dor di e ministerio di dje i e palabra ku bo ta ministrá dor di dje na pueblo, Señor, ku lo ta manda un kandela den e nòmber di Kristu Hesus. E kandela e ku ta sali for di mensahero di su su boka, hopi lo kombertí, hopi lo bin serka bo, pasobra Dios a yega tempu, manera bo ta bisa den bukinan di Efesionan kuater djesun, ku awor ku nos den e último tempu, Señor, ku hopi Lo ser yamá komo apòstel, hopi lo ser yamá komo profeta, hopi lo ser yamá komo evangelista, hopi lo ser yamá komo komo pastor òf siñadó, pasobra e kurpo mester formá, pasobra awor ku ta tempu mas pa pa dualdu mas i ku manera hol di laman. Awor ki ta tempu ku e kurpa mester ser formá, pasobra e ta seka di bini. Anto ora e bini, e tin ku haña e kurpa formá ku a sirbié den spiritu i bèrdat. Gloria na Dios! Mensahero di Cristo lo bo tin un dia dies september bendiciona awe. Gloria na Dios mi ruman. Gloria na Dios e palabra di abo cuando cu bo yega awe papia over di Cristo tur rodilla lo doble tur lengua lo confesa cu Cristo ta Señor. Danki pa e trabou grandi danki pa e trabou cu Dios ta usa bo p'e. Danki cu bo hasi bo mes disponibel pa e por papia dor di abo na bo pueblo. Aleluya i i danki pa e humildat di abo, e humildat di abo. Ku ta sabiduria mas altu ku Dios lo tin pa e por pa e pone kaminda di traha den bo bida, mi nos ruman. Bo ta bendishoná, ruman. Keda ke bendishon Dios ta bo ta bendishoná dia dies di sèptèmber aki, mi ruman. Gloria na Dios. Aleluya. Mi rumannan tur. Galatonan 1, 10, Gloria na Dios. Galatonan 1, 10, Mi ruman, dispa Galatonan 1, 10, nos ta resé e Galatonan 1, 10. Galatonan 1, 10. Ah, Galatonan 1, 10, nan mira, laga nos resele pa nos ruman ki fortifiká e kurpo, amèn. Galatonan 1, 10. Despues mi ta Galatonan 1, 10 ta bisa asina aki, Pasobra ta fabor di hende mi ta buska awor, òf di Dios? Òf ta tende mi tende mi ta tende agradá nan? Si ainda ta hende tabata trata di agradá, lo mi no tabata un sirbidó di Kristu. Tremendo, mi ruman! Pero Galatonan, Galatonan unu, versíkulo unu ku dos, esaki ta pa bo. Tende bon. Pablo, un apòstel, no mandá for di hende ni dor di hende, ma dor di Jesucristo i Dios Tata, kende a lant'é for di e mortonan i tur e rumannan ku ta huntu kuné. Ruman, pa bo tambe, mi ruman Alison Rijsenburg, i pa nos ruman Mensahero di Cristo na Kòrsou, Esaki ta esaki ta esun pa rumannan, pa nos tur. Nos ta yamá no. Di boluntat di hende, pasobra hende no por a buta nos pa e trabou di Dios kontinuá. Nos a ser yamá dor di e boluntat dje Yuda Tata ku ta Kristu Hesus. Amèn. Anto no nos so, tur esun ku huntu ku nos ta p'esei e porta, e porta. Di heru ku di brons, Isaías 45, 2 ku 3, e bara di brons, e por di, e por di heru ku e baranan di brons, el a basha nan abou pa nos yega tene tesoronan den skuridat, kaminda nos ta ta, el a prepará nos pa nos bai einan, bai ku einan, den e nòmber di Kristu Hesus. Haleluya! Bendishoná bo ta, mi ruman. Haleluya! Como di esei bon. Galatonan unu, versíkulo un ku dos, poderoso. I e e Galatonan un dies tambe ta poderoso. Pasobra nos a bin pa pa glorifiká E, nos a bin pa glorifiká Dios. Haleluya! Oh, laga nos tende trese nos ruman, nos ruman nos tin ruman ka bini ora tenei. Tur nos ruman nos trese dilanti Cristo. Gloria na Dios. Bendiciona ta den mente ki Early Pauleta. Early, gloria na Dios Early. Bo ta bendiciona ruman. Nos trese Early Pauleta dilanti e trono di Dios den mente ki. Fe ora ku bo lanta bin den presencia di Dios. Dios su poder ta manifestá tremendo den dia djawe. Bo pas di Dios lo reina riba bo. E pas di Dios lo reina den bo kas. E pas di Dios lo reina riba bo yunan. Lo bo tin un dia bendishoná. Dios ta e Alfa i Omega. E Alfa i Omega ke men fuera bo kuminsá e dia den su presensia, e último palabra e lo tin tambe. Lo bo tin un komunion íntimo ku Dios den e dia djawe. Gloria na Dios. Bendishoná lo bo ta. Bo sa dikon bo ta bendishoná? Pasobra bo a sakrifiká den e mente ki e bin huntu ku nos den e presensia di Dios. I e presensia di Dios ta tremendo. E presensia di Dios ta su trono ku tin salbashon, su trono ku tin bendishon, su trono ku tin revelashon, su trono ku tin tur kos, e trono kompleto. Fe ora bo ta dilanti e trono di Dios, mi ruman den mente aki, lo bo tin un dia tremendo, un dia bendishoná. Gloria na Dios. Risibí lokual ku Dios tin pa bo awe. No laga nada nada ku no ta di Dios bin stroba e dia di abo di risibí e kosnan bon ku Dios tin pa bo den su Reino. Amèn. Gloria na Dios. Tata Santu, danki Señor. Danki mi Dios, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Gloria na Dios, sí, Señor, aleluya. Amèn, amèn, gloria na Dios. Sí, mi rumannan. Asina kos ta keda, laga nos trese early poleto bo ta bendishoná. Amèn. Shareska, Shaneska, ah, Shaneska, gloria na Dios. Tata den mente ki nos tin Shaneska na bo trono di grasia. Shaneska, bo ta bendishoná, gloria na Dios. Shaneska, e dia di awe lo ta un dia ku Dios, Dios ta bo dilanti, pasobra bo a bin den e presensia di Dios huntu ku nos i lo bo risibí lokual ku Dios tin pa bo. E ta tremendo pasobra Dios stima bo. Dios a bisa bo kaba ku pasenshi i buska su Reino, e tin kos bon pa bo na kaminda. Tuma bo pasenshi i buska su Reino i perseverá den koe Dios ta. Buta tur kos un banda, dediká tempu na kosnan di Dios. Tata Santu, den momento ki Señor bo pas lo reina riba Shaneska den mente aki. Bo pas i bo gloria manifestá lo ba den su kas, riba su ser kerinan. Tur kos ke lo bai hasi lo ta bendishoná. Tur kaminda ke kanda lo ta bendishoná, pasobra abo ta e Dios. Todopoderoso, abo ta Dios di Alfa i Omega, abo ta e Dios ku a kria shelu i tera. I fe ora ku nos buta bo promé ku tur kos, Tata, bo Spiritu Santu bai dilanti kaba prepará tur kos den e nòmber di Yeshua. Sa rèst ku lo bo ta bendishoná awe. Haleluya! Mi rumannan, laga nos trese e Señor, e Señor ki ta hopi importante, gloria na Dios. Nos tur ta importante, pero esaki nos tin ku bai resa awor ki pa promé nos bai resa pa laga nos bai wak, nos resa pa esi esaki, laga nos resa pa Ansha, nos resa pa Ansha, gloria na Dios, Ansha bo ta bendishoná, Ansha nos ruman stimá, ta un honor ku bo ta huntu ku nos den presensia di Dios den mainta aki, e mainta bendishoná aki dies sèptèmber, gloria na Dios, pasobra Dios ta tremendo. Pa ferba sakrifiká, bini huntu ku nos den presensia di Dios, lo bo ta bendishoná, mi ruman. Tata Santu, nos yama bo danki. Nos yama bo danki pa ansh den mente ki Señor Dios ku lo risibió bo pas, bo pas i bo trankilidat i bo gloria den su kas. Tata, danki, o Dios, di bo Señornan, bo pas lo reina di bo ser kerí tur, Señor. I tur lokual nan ke hasi awe lo ta bendishoná. E lo e bo gloria lo manifestá. Riba su bida, Señor. Bo kos tan bon lo manifestá den su direkshon, Señor. Tata, bo kos tan bon lo bini den su direkshon, Señor. Tata, duna e kurason pa e kuminsá desidí di kosnan ku no ta pertenesé na bo mas, Señor. Tata, laga bo gloria i bo poder manifestá riba su bida. Laga bo Spiritu Santu guia su kas kompleto, Señor. Laga e tin e outoridat di bisa no ta no, sí ta sí, Señor. Nos ta yama bo danki pa anshi riba dies sèptèmber aki. E lo tin dia bendishoná, pasobra bo palabra lo bira prioridat den su bida. Bo adorashonnan lo kuminsá toka nan den bo kas. Bo, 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 e, e palabra di bo skí, e, e lo kuminsá resé. Danki, o Dios, pa bida di Ansel, su ser kerínan, su yunan, tur hende ku ta rònt di dje. Danki pa e kurason ku e tin, ku e ta bendishoná nan ku kosnan, o Dios. Danki pa e kurason ku e tin tambe, ku e lo kuminsá bendishoná e pueblo di Dios. E pueblo di Dios bo tin ku kuminsá bendishoná tambe, mi ruman. Gloria na Dios pa e kurason di abo ku bo tin. Bendishoná bo ta, Ansha, nos ruman stimá. Tata, nos tres, nos a trese tambe e ruman, laga nos wak e ruman, e ruman kinan tambe tin mas tin un ruman ku a bini kinan. E riba por lesa resa p'e, nos tin ku resa pa Desi Girigori. Desi Gerigori bendiciona bo ta bo ruman nos ruman. Nos ruman Desi Gerigori gloria na Dios y bo ta bendiciona. Danki pa ne momento ki tata cu nos tur como conjuntamente nos trece Desi Gerigori delante e trono di Dios tata cu e cu e por ricibi locualnan di abo awe. Señor pasobra awe ta dies december Señor cu ta bo dia cu nos a bay bay nos dilanti pa bay nos dilanti y prepara e porta prepara e caminda Señor oh Dios. Ta p'esei danki p'e humildat di abo ku ta bini den nos, ku nos por resistí i lanta, Señor, i para kontra bo, pasobra bo ta un Dios bendishoná, bo ta un Dios di poder, bo ta un Dios ku ora nos bota bo dilanti, nada nada bo bini riba nos, bo ta un Dios di protekshon. Ta p'esei ta den momento ku sa bo gloria na bo nòmber, pasobra bo ta bendishoná, Dios. Tata, nos ruman Gregorio, o Dios, lo ta pará, Señor. Pasobra e pas di abo lo reina riba su kas, den su kas, riba su ser kerínan. Nos ruman Gregorio, o Dios, e dia djawe lo ta bendishoná pasobra lo tin komunion íntimo ku bo. Tata, bo ta las su palabra, bo ta komienso i e final den su bida. Tata, a kere mustr'é, mustr'é ta ken bo ta, Dios, ta dinga djawe den nòmber di Hesus. Bendishoná bo ta, mi Señor. O Dios, Dercy Gregorio bo ta bendishoná awe. Laga nos trese nos ruman. Nos ruman a persa di kor. Laga nos sa mi ruman ke na su nomber. Gloria na Dios, mi ruman. Gloria na Dios. Laga nos toka e kantika ku un bia mas nos ta trese persa di kor. Laga nos trese Agnes. Dilanti e trono. Agnes, mi rumannan, nos ta bay resa worde ku pa spiritunan pa tur hende ku ta malu, amen. I nos ta trese nos ruman Agnes dilanti e trono, pasobra nos ruman Agnes nos konosé bon i por fin el a buska henter ora pa bini aki riba nan, anto el a enkontrá nos. E ruman ki tin tin malunan, malesanan ku ta ku ta strongholds, ku ta ataduranan pisá, ku ta poderá i ku ta ku ta kitando hopi hende fe nan bida. Amen. I nos ta lanta awor ki kontra kada un, kada un doló, kada un kos ku a bini riba bida di Agnes, nos ta para, nos ta bai kontra dje ku e Spiritu di Hesus a bini pa kuri ku tur e kosnan. Tata Santu, nos yama Bo danki. Nos yama Bo danki plenamente ki, Señor, ku nos por a trese Agnes dilanti Bo trono. Tata, Bo sa den ki situashon e ta pasa, Bo sa den kiko e ta, Señor, Bo sa kiko a bini riba dje, Señor. Den e nòmber di Hesus. Tata, dun'é poder, Señor. Dun'é outoridat, Señor, o Dios, pa e por para firme i e por resistí, Señor. Tata, ku no ta fásil, pero ku, Tata, ku bo ta mantené e hopi asina, Señor, o Dios, laga bo gloria manifestá den su bida. I Tata, i bo a bisa, Señor, o Dios, dor di e yaganan di Cristo Hesus na ser di Kalvario i e sanger ku a ser deramá for di ser di Kalvario, nos tur a risibí sanashon, Señor, pasobra e sanger a bini den nos direkshon. Nos yama bo danki, o Dios, pa sanashon den bida di Agnes. Oh, Tata, danki, Señor. Danki pa unda ku Agnes ta awor, ku riba, ku ta riba kama, ku ta den hospital, ku ta na su kas, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, ku bo palabra, Señor, i bo orashon así, Señor, dor di ami na bida di Agnes, Señor, oh Dios, i nos tur konhuntamente, oh Señor, bo poder lo manifestá. E poder di buki Efesionan lo manifestá konhuntamente, un akuerdo. Nada, nada no por keda resi, nada no por keda pará. Den e momento ku nos tur Komo intersedornan den e mente ki den grupo mi ta bendishoná, ta para huntu i nos ta bai den orashon huntu i e palabra ka ser elevá na e trono di Dios pa e bida di Agnes, algu tremendo lo pasa den e bida di Agnes. Sanashon lo bini den bo bida nos ruman stimá. Risibí sanashon. Tur spiritu di malesa, tur spiritunan malu ku no ta pertenesé na bo kurpa, lo bai. Manera, manera Beibel ta bisa, kada un kos, kada un kos ku a bini riba bo bida, kada un palabra, kada un malesa, kada un kos ku no ta pertenesé na bo, lo bai di kaminda nan a bini den e nòmber di Hesus. Haleluya! Oh Señor, oh Dios! E nòmber di Hesus, aleluya! Danki, Tata. Danki, Tata, ku e lo risibí lokualnan ku bo ta bisa, Señor, o Dios. Ningun arma formá kontra Agnes lo no prevalesé. Nan lo bai di kaminda a bini den nòmber di Hesus. Gloria na Dios. Agnes, risibí bo sanashon. Risibí bo sanashon. Mi ruman, i bo zetanan ta yega awe òf yega mañan. Ora bo ora bo zetanan bini nos ruman Agnes, kaminda bo ta hasi resa, hasi orashon, segun bo ta hasi orashon, bo ta e zeta heisop kaminda tin e dolónan. Amen. Huntra heisop na bo porta di kas, pa tur spiritu probes pasa forbei. Huntra heisop riba bo kurpa. Hasi orashon. Ora bo ta den orashon ku nos mente sinti ki hunta e heisop pa algu tremendo, pa Dios su gloria manifestá. Pasobra e ta bisa, den Beibel ta bisa, dor di e dor di e e e sanger, e sanger di e sanger di Kristu i e testimonio di abo, hopi lo bin kombertí. E testimonio aki ta glorioso. Pasobra orashon di e gruponan intersedor, intersedornan hustu lo ser kontestá. Nos ta yama Dios danki. Danki pa bo sanashon, Agnes. I danki pa e privilegio ku nos chaworkemente ke tin ku ta tin di trese bo den e trono di Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Bendishoná bo ta, nos ruman. Bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná. Haleluya. Grita aleluya na Dios den mente aki, Agnes. Agnes, grita aleluya den mente aki. Aleluya. Bo salud ta tremendo. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Dios bendiciona bo, mi ruman. Aleluya. Aleluya. Bendiciona nos tur ta, Señor, oh Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor. Oh Dios. Sí Señor. Oh Dios. Sí Señor. Ora mi bai sosega, mi ta entrega mi Sí, Señor. vida den su man. Oh Dios. Esun ka crea mi, lo warda mi. Cu cariño e lo rondona mi. P'esei, Aleluya. Aleluya, aleluya, gloria na mi Sí, Señor. Rey. Aleluya. Aleluya, aleluya, gloria na mi Rey. Sí, Señor. Mi ke kanta, aleluya, pa semper. Tremendo, mi ruman. Bendishoná. Aleluya. Mi ke kanta, Oh, Santo. Pa semper na dje, lo mi kanta, aleluya. Pa semper na dje, lo mi kanta, aleluya. Pa semper na dje, aleluya. Aleluya, gloria na mi Aleluya. Rey. Aleluya. Aleluya, aleluya, gloria na mi Rey. Danki, Señor. Mi ke kanta, Aleluya. aleluya, Sí, Señor. pa semper na Oh, dje. Dios. Mi ke kanta, Aleluya. aleluya, Pa semper na dje. Mi ke kanta, aleluya. Gloria na Dios. na dje. Lo mi kanta, aleluya, pa semper i semper. Gloria na mi Dios, gloria na mi Rey. Aleluya. Oh, gloria na Dios, mi ruman. Danki, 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 pastor. Pastor, danki. Gloria na Dios. Danki, pastor. Asina ku ta grupo, asina nos tin sostené, asina ku ta e grupo sacer, e grupo sacerdotal, anto mainta den komo interces, intercedornan. I ta tremendo, Bijbel ta papia di nan huntu, nada nada no por keda para ku no ta di Dios. Huntu nos ta basha tur muraya ku tur kos abou. Mi ruman Agnes risibí tur lokual ku Dios ke tin awe pa bo den bo bida. Aleluya, nos ta boso bai. Awor ku laga nos bai riba esaki, mi tin un esaki, esaki ta bon oke. E nomber di Hesus ta e nomber riba tur nomber. Amen. Anto e nomber di Hesus mester benta awor aki. Como e ta? Aleluya! Gloria na Dios, Jesus. Tremendo. Shekinah glory. Aleluya! Bendiciona, bendiciona nos ruman Agnesta, con nos stima bo ruman, aleluya. Gloria na Dios. Alabanza na bo nomber. I'm so glad you died for me. I'm so glad Aleluya. you shed your blood for me. Aleluya. Kòrda at'e aki, at'e aki, rumannan. Kòrda ku bo no tin, bisami bo no tin, el a kaba anto mi ta post e bòter pa bo, e bòter bo ta bendishoná, bo tambe tin bo zeto, sin nada, por nada. Mi ta bendishoná bo ku bo bòter di hesop. Dushi dushi niki. Amen. Gloria na Dios. Mi ruman, mi ta contento cu mi rumannan tur tin caba. Aleluya. Esun cu no tin, dis bisa mi nan no tin, mi ta post un bot, nan ta manda e adres pa ruman cu bo no tin bota di hesop, bo ta manda bo adres pa mi riba Messenger, anto mi ta post un bota chiki pa bo, pa segun den momentonan aki bo tambe por tin bo hesop. Den kal den bo situashonnan bo pose. Amen. Gloria na Dios. You shed your blood For me. Aleluya. Jesus. E nomber di Jesus. Un tin mas nomber riba dje. Un tin mas nomber ku riba e nomber ki. E nomber di Jesus. Aleluya. Aleluya. Sweet Jesus. E nomber riba tur nomber, mi rumannan. Jesus. Aleluya, Jesus. E nomber di Jesus. Riba tur nomber. Jesus. Jesus. Aleluya. Help me sing. Jesus. Aleluya. Jesus, Jesus, sweet Jesus. Aleluya, tremendo. Jesus, Jesus, the precious name of Jesus. Jesus. Aleluya. The powerful name of Jesus. Jesus. How he loved me. Jesus. Santo Dios. I will never know how he cared for me. The precious name of Jesus. How he loved me in spite of me. The name Jesus. Aleluya. So sweet and E nomber di bo nomber, mi ruman. Aleluya. I love the name. What you did for me on Calvary. Aleluya. No man would have done. But you love me in spite of me. Yeah. You love me just that much, yeah. To be hung, bled, and died. You were thinking just of me. Aleluya. What a God, what a God. Si, Señor. Buddha couldn't do it for you. Confucius couldn't do it either. God is. Si, Señor. Aleluya. He's God all by himself. Dios, den momento ki Señor, oh Dios, nos ta trese restauracion di nos tur su curason, nos yiunan, tur nos ser kerinan, Señor, oh Dios. Pasobra Tata bo a bisa, Señor, oh Dios, den bukinan di Ezekiel 36, 26, Bo a bisa den buki Ezekiel 36, 26, Tata, ku bo a saka kurason di piedra, bo ta esun di karni yen e Spiritu Santu. Danki, Señor, pa e kurason di Spiritu Santu ku bo a bota, Señor Dios, den nos yunan, den nos ser, ser kerinan tur, Señor. Tata, ku abo poder lo manifestá, bo gloria lo manifestá, e transformashon di nan bida, tur kos ku nan ke hasi, Señor, o Dios, ku ta abo lo hasi, no nan mes. Danki, Señor, o Dios, dor ku bo ta biba den nan kurason, nan lo biba nobo, nan lo tin e bida nobo. Pasobra e fe, den Ezekiel 36, 26, bo mes ta bisa, Bo saka e kurason di piedra, hinka e kurason moli di karni i e Spiritu Santu. Danki pa e transformashon di e kurasonnan tur di nos herkaninan, di nos yunan. O Tata, di tur hende ku ta bon ku nos, Señor nos Dios, pasobra esei ta abo pa sié, hende men pa sié. Abo ta esun ku tin ku biba den kurason pa e bida ser transformá. Danki, mi Dios, ku nos por a elevá tur e kurasonnan ku ta di nos yunan, di nos yunan i nos ser krinan komo restorashon di kurason, pa nan por komprendé, o Dios, pa bo pone, pa bo pone kaminda di traha den tur su bida, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya! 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 Sí, Señor, aleluya. He said, I can handle it, daughter. I took care of it on the cross for you. I took care for it on the cross for you. Nobody but Jesus. Come on, give him glory. The name of Jesus. Come on, give him glory. The name of Jesus. Come on, give him glory. The name of Jesus. The precious name. Aleluya. The precious name of Jesus. No Aleluya. other name I know. Aleluya. No other name. I know. Oh Dios. Jesus. Jesus. Aleluya. I can't help but worship. Danki, Señor. You know what? The music don't even have to play. For me to give him worship. The music don't even have to play. For me to give him worship. How I love him and oh yeah. Oh, Tata Santu, den nòmber di Yeshua HaMashiach, den momento ki, Señor Dios, nos ta trese konhuntamente nos tres nos ruman Rutmila Medani dilanti di bo trono, Señor. Danki, oh Dios, pa e, danki, oh Dios, pa e zelo den dje, Señor. Danki ke ta lanta tur mainta, Señor, e vigilia ke tin di tres or pa seis or, oh Dios, buskando bo kara, oh Dios, i buska modo di tende lokual ku bo ta papia kuné, oh Dios, pa bo por revelá bo mes mas na dje, Señor. Tata, danki, Señor, oh Dios, pa Rutmila, Señor, oh Dios, ku na e momento ki, Señor, le por ta drumí, le por ta hasiendo kiko ta, Señor, oh Dios, pero den e nòmber di Yeshua, Señor, oh Dios, nos komo konhuntamente un kurpa hasi orashon p'e, Señor, pa bo poder manifestá den dje, pa, pa, pa e zelo di bo den dje krese mas, oh Tata, pa bo enkran, en, enkres, enkris su fe, oh Dios, pa e perseverá mas i mas, mas i mas na bo presensia, Señor. Danki, oh Dios, pa tur lokual ku bo a planta den dje, Señor. Danki pa bo pas ku ta reina den riba dje, su bida, den su kas, riba su ser kerinan den e dia djawe, Señor. Bendishoná ta Ludmila Medani. Den e mainta aki, ku algu nobo a sosodé, Señor, den su bida. Pasobra e no ta un, e, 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 e nos no ta mir'é, pero e ta esi spiritualmente, e ta huntu ku nos, ta p'esei nos ta sostenéla den orashon. Nos ta tres'é dilanti e trono di Dios den e nòmber di Yeshua. Ludmila, lo por tin un dia bendishoná. Bo komunion ku Dios awe ta manera semper, pero. ex, um, un tiki mas avansá pasobra awe Dios ke mustra bo algu tremendo. I nos a trese bo dilanti e trono, dilanti e trono di Dios pasobra bo ta huntu ku nos spiritual, pasobra tur lokual ku nos a smera spiritual. Amen. Anto bo t'ei, e grupo ta formá, nos tur ke t'ei huntu, bo tambe ta huntu ku nos. Gloria na Dios, aleluya. Danki Señor. Danki pa Shekinah glory. Oh Dios, aleluya. Tremendo Señor. Danki pa Shekinah glory. Oh Dios, aleluya. Si Señor bendiciona bo ta den mente aki, Señor, aleluya. E mesun Dios, e no ta cambia. Aleluya. Aleluya. Oh, nos hermano Lutmila lo ta bendicionado. Gloria na Dios. Y Señor. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Santo. Aleluya. Aleluya! Bendishoná, bendishoná nos ta mente aki, ruman. Asina ki nos ta keda krese. Aleluya! Anto ora nos bota, mi ta kere ku den fin ai, ora ta kuminsá mi nos ta wak ku nos ta hasi kos, nos ta bota un dia na Delft, nos tur ta bin huntu. Tur tin ku bin huntu. Pastor, aleluya, pastornan, gloria na Dios. Dios ta preparando algu tremendo aki, ruman. Dios ta preparando algu tremendo aki. Aleluya. Para bo ta nos ta iglesia, nos ta kurpa, e kurpa di Cristo. Kaminda Dios ta biba den e kurpa, abo, nos tur ta iglesia nos ta. Ke men ni kuenti un gebou, bo por buta diferente kaminda, tentnan, diferente kaminda rond parti mundu. Aleluya, gloria na Dios. Dios bon cambia. Ora ba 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 sete. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Oh Tata Santo den mente ki Señor oh Dios, conjuntamente e grupo di intercedornan mi ta bendiciona nos tur aki ta trece Johnny Martina dilanti bo trono Señor. Danki Señor oh Dios pa bida den mente ki 10 september. Danki oh Dios pa zelo Señor oh Dios pa Johnny Señor oh Dios. Danki, o Dios, ku el a mira kon importante ta di lanta meinta i bin den bo presensia, o Dios, pasobra e tambe ke tin un dia bendishoná. Danki, o Dios, konhuntamente nos trese Johnny dilanti bo trono di bo trono, ku ta un trono kompleto, un trono di bendishon, di sanashon, di grasia, di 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 prosperidat, di tur kos. Nos ta yama bo danki ku Johnny tambe a bin den bo presensia, o Dios, pa e tambe ta dilanti bo trono huntu ku nos. Tata, danki, Señor, o Dios, pa bo pas ku ta reina riba e bida di Johnny den mente aki. E pas di abo ku ta reina den su kas ku ta Shalom. Riba su ser kerinan tur, riba su yunan i su ser kerinan tur. Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach, nos yama bo danki pa e kaminda, e dia di awe ku ta e dies di sèptèmber, Señor, o Dios, ta bo dia. Pero Johnny a kis, Señor, o Dios, pa e drenta bo dia huntu ku bo, Señor. Tata, nos yama bo danki, o Dios, pa e Spiritu Santu ku lo di abo ku lo guia Johnny den e dia djawe, o Dios, ku e lo ta bendishoná. E lo ta, e lo ta bai gloria pa gloria. Tata, e lo bin mas serka di bo, Señor, o Dios, pa tur kos ku no ta perfekto, hasi nan perfekto. Den e nòmber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, ku bo palabra lo ta prioridat pa Johnny awe. O Tata Santu, laga bo Spiritu Santu gui'é, Señor, o Dios, ke por yega kaminda abo ke p'e ta, no kaminda e ke ta. Kaminda abo ke peta, Dios. Trase bo Tata mustra e puntonan ku tin ku traha riba dje, Señor, i mustra bo kaminda, Señor, ta kaminda di perfekshon, kaminda bo gloria ta manifestá. Nos yama bo danki ku e tambe ta e tambe ta tuma ta bin tuma parti poko a poko di nos, e grupo ku ta felishator den nuebor aki den orashon. Tata, nos yama bo danki, o Dios, pa kada un orashon, kada un alabansa ku a ser toká awor aki den kas di Johnny òf den su bida, Señor, o Dios. O Tata, lo tin kontestanan tremendo, pasobra, Tata, bo palabra no ta bai bin bashí. Tata, bo palabra ta bai bin ku gloria, ku prosperidat, ku tur sanashon, ku tur kos. Ta p'esei, orashon hasi awor ku den bida di Johnny lo sor kontestá, Señor, o Dios, na bo debido tempu, no na nos tempu. Tata, lag'é, lag'é mira e perseveransa den fe ku e mester tin pa bo boluntat sea kumpli den su bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, nos ta yama bo danki, o Dios, pa e, e, e komunion íntimo ku Johnny lo tin awe henter dia ku bo, Señor, pasobra bo ta komienso i final, Alfa i Omega. E prome palabra bo tin awoki den su presen, den bo presensia, Señor, i atardi ora nochera tambe, ora dia ta bai kaba, bo tin ultimo palabra den bida di Johnny. Tata, permiti Johnny e komunion ku tin ku bo kita un intimo, ku nada nada ku no ta di bo no por drenta, den e nomber di Yeshua Mashiach. Johnny lo bo tin un dia bendishoná awe, den e nomber di Cristo Jesus. Risibi lokual ku Dios tin pa bo, mi ruman. Kada un alabansa toká. Gloria, aleluya. Oh Dios, nos a trese Geraldine Josefa dilanti bo trono di gracia. Danki Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e mainta aki, Señor, oh Dios. Danki pa bida di Geraldine Josefa. Danki, oh Dios, pa Geraldine a comprende y e tambe keda hunto cu nos den bo presencia den mainta aki, Señor. Pasobra e sa, Señor, oh Dios, oh Tata, ora cu bo cuminsa un dia cu abo, Tata, nos e dia dies sèptèmber ki Dios ta debe ta. I ora nos kuminsá den bo presensia i bo nos ta bai henter e dia koba, Señor, pasobra bo ta e Dios Alfa i Omega. Nada, nada no por stroba e dia di abo awe, Señor. Nos ta yama bo danki, o Dios, ku Geraldine a bini den bo presensia na e momento aki. Pasobra e tambe ke bon di. Nos ta yama bo danki pa e pas di abo ku ta reina, ku a reina riba Geraldine su bida den mainta aki. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa E pas ku a reina den Geraldine su kas. Riba su ser keriendo kompleto, Dios. Danki, o Dios, ku ta abo lo ta esun ku lo bai guia Geraldine den dia djawe. Ku lo ta otro for tur e dianan ku abo no a guia, Señor. Pasobra awe ta bo presensia prinsipal ku lo bini dje, i bo Spiritu Santu a take Geraldine su bida over i lo gui'e den prosperidat i kos bon so. Pasobra Dios, bo ta e Alfa i Omega, bo ta e komienso i final, i ku Geraldine a kuminsá e dia di awe huntu ku bo, huntu ku nos, den bo presensia, Tata, tur yugo, tur kos ku nos ta di bo lo ser kibrá. Den e nòmber di Yeshua Mashiach ku ta Hesus, nos ta yama bo danki ku Geraldine lo tin un dia bendishoná. E lo tin un dia, Señor nos Dios, ku lo ku lo ser guiá dor di bo Spiritu Santu na kos bon so. Kada un palabra ku sali di Geraldine su boka lo ta palabranan pa enkurashá Tur hende ku ta rònt di dje i bendishoná, e ta bendishoná kada un ku ta rònt di dje. Tata, bo sa e kurason ku tin, tin un kurason di bon hende. Pasobra Tata, el a dil kuné masha tempu kaba, pero Tata, nos yama bo danki pa tur lokual nan sobrá ku tin ku ser dil kuné ainda. Tata, dil ku sobrá kos ta necesario den su bida. Pa bo gloria por manifestá unda ke yega. Pa bo poder. Pa bo poder lo manifestá den su bida. Danki, o Dios, ku el a aseptá awemente, Señor, e orashon tremendo ku a ser, ku a, ku a ser hasí pa su bida den e mente aki. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Geraldine lo tin, bo tin, lo bo tin un dia bendishoná awe. Danki, o, danki, Geraldine, ku bo por a bin ku nos den e mente aki, Señor, o Dios. Nos yama Dios danki pa nos por elevá un orashon pa abo na e trono di Dios. Pasobra Dios su trono. Ta trono di sanashon, trono di salbashon, trono di gloria, trono di prosperidat, trono di bendishon. Ta Dios su trono ta kompletu. Awel, einan e orashonnan di mente ki ta hiba nos tur dilanti e trono kompletu. Anto tur nos nesesidatnan lo ser kumplí. Den e nòmber di Cristo, kristilisá e deseonan di nos kurason. Aleluya! Gloria na Dios! Risibí lokual ku Dios tin pa bo, Geraldine. Johnny, bo tambe, bo ta bendishoná den e dia djawe. Gloria na Dios. Tur meinta nos tei di shator tin mebor. Di djaluna te djabièrnè di shator tin mebor. Gloria na Dios. Haleluya. Tata Santu, danki Señor, oh Dios. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. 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 E Señor. E Señor. Bo ta nos Rey, Señor. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Oh Dios, aleluya. Sigue, Señor. Aleluya. Aleluya. Ay. Aleluya. La consumento que saca, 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 Música ora. Sí, Señor. Oh Dios. Dank Señor. Oh Dios, gloria na Dios. Mi ruman, conjuntamente, nos ruman, nos ruman stimá tambe hunto cu nos aki. Gloria na Dios. Tata, nos tres, bon dia mi ruman, Dios bendiciona bo. Nos tur ta contento cu bo bin hunto cu nos den mente aki. Awe trobe, gloria na Dios. Laga nos trece Etselin Scope dilanti e trono di Dios, e trono completo. Tata Santo, danki Señor, oh Dios, pa ne mente aki, Señor, oh Dios. Danki pa bida di Etselin. Danki pa e, e, e sano i salvo ku lanta e mente, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e zelo ku bo planta den dje, Señor, pa e ku e sa ku promé kos diariamente ku e tin ku hasi ta buska bo kara i buska bo presensia. Danki, oh Dios, ku el a bin huntu ku nos den bo presensia, Señor, pasobra men ke pa nada pasa forbij. E tambe ke risibí bo gloria, e tambe ke risibí bo bendishonnan ku bo tin pa e dia dies di sèptèmber ku ta awe. Tata danki Señor o Dios bo poder grandi ku ta manifestá den bida Esli. Danki o Dios pa den momento ki Señor o Dios bo bo Señor o Dios bo gracia bo pas ta re a reina riba Esli. Danki o Dios den su kas tambe bo pas bo shalom i bo gracia. Danki, o Dios, si bo ser kerido nos tur, Señor, o Dios. Bo pas a reina, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e dia djawe lo tene bendishoná, Señor, o Dios, pasobra el a kis pa bo den mente aki, Señor. I henter e dia lo bo ta huntu kuné, Señor, o Dios. E lo ser guiá dor di bo Spiritu Santu, Señor, i risibí tur lokualnan ku bo tin p'e, Tata, den mente aki. Tata, den e nòmber di Hesus, Señor, o Dios, nos ta yama bo danki, o Dios, pa e bendishonnan. Riba bida di Estelin ku bo Estelin Scope ku bo den di e dia djawe Señor. Awe tambe Señor o Dios ta un dia Señor o Dios ku lo bai gloria pa gloria unda ke yega Señor o Dios palabra di bo so lo sali fe bo fe su boka i lo splika kon bon bo ta kon grandi bo ta pe den su bida Señor. O Dios di gloria danki Señor Dios pa Estelin Scope su bida Señor. Danki o Dios e e lo tin un komunikashon un komunion intimo ku bo Señor o Dios. Spiritual, Señor. Pasobra Tata, fer abo te, abo te comienzo final. Bo palabra no ta bai bin bashi, Señor. Fer lo cuminsa dia ka ku abo, Señor, oh Dios, pero e final, e palabra final lo ta bo tine, Señor, den su bida, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa lo cual no ku lo sosode den bida di Esselin awe, Señor, oh Dios, ku ta costa di bo so, Señor. I duna e autoridad di Cristo Jesus, Señor, di bo Spiritu Santo, Señor, oh Dios, Ku kada un kos ku bin riba dje kunta di bo Señor ke tin e outoridat di bisa no. Danki o Dios. Lo bo tin un dia bendishoná we Etseling aleluya. Gloria na Dios. Bendishoná bo tambe ruman, nos ruman. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Tremendo. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Sí, Señor. Gloria na Dios. Tata, bo ta bendiciona. Danki, Señor, oh Dios, pa nos tur. Nos tur ku ta ta hunto awe manera tur dia, Señor, oh Dios. E grupo intercesor aki, Señor. Ku nos tur ta ricibi, ricibi, Señor, oh Dios. Bendicionnan di bo, Señor. Cosnan bonnan di bo spiritual prome ku natural, Señor, oh Dios. Den e nomber di Yeshua. Aleluya. Mi corazón. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Oh, sí, Señor, aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Tabo de Dios poderoso. Tabo de Dios, oh Dios. Tabo por hacer algo, nada bira algo, Señor. Tabo de Dios invisible, bota invisible, bota kinan. Aleluya. Mi corazón, sí, Señor. Aleluya. Tú estás aquí, Señor. Danki, Jesús. Oh, ora, ba, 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 soto. Aleluya. Danki, Señor. Danki pa bo palabra, danki pa bo adoracion, danki pa danki pa cada un oracion cu nos haci, Señor, pa cada un, Señor, oh Dios, cu ta malo den hospital, cu ta cu ta den verpleeghuis, cu ta den den bejaardenhuis, cu tin kalke dolor na nan curpo, riba cama, riba nan bankstel, den nan cas tur caminda cu no por funciona manera tin cu funciona, Señor, oh Dios, Tata, nos yama bo danki cu nos por a trece tur. Pasobra bo a bisa, Señor, dor e yaganan di Cristo Jesus na ser di Calvario i e sanger cu a ser derama for di ser di Calvario den direccion di nos bida, o Dios, nos ta proclama sanacion i nos ta declara sanacion den bida di tur. Den bida di tur nos ser kerinan, nos ta declara sanacion den nomber di Yeshua Mashiach. Aleluya. Danki, Señor, o Dios. Oh, Tata, aleluya, van. Aleluya. Oh, Dios, aleluya, sí, Señor. Danki, Tata. Bo ta hunto cu nos. ¿Por qué no levanta sus manos? Oh, santo, lo, bo, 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 siete. Aleluya, sí, Señor. E ta kinan. E ta den bo cas caminda bo ta einan e tei. Mi corazón lo E tei sabe. einan. Aleluya. Tú estás aquí, Jesús. Mi corazón lo siente. Tú estás aquí, Jesús. Y me deleito en ti. Tú estás Aleluya. aquí, Jesús. Aleluya. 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 Tú estás aquí y honramos tu nombre. Jesús, declaramos tu señorío, declaramos tu poder. Aleluya. Aleluya. Oh sí, Señor. Jesús. Yes. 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 Aleluya. Oh. Oh, Santo. Santo. Aleluya. Pampe, hermano, pampe. Jesús. Jesús. Aleluya. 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 Amen, amen. Aleluya. Levanta tu aplauso delante de Él. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Señor. ¿Por qué no levanta sus manos a Él? Tú estás aquí, Jesús. Mi corazón lo sabe. Tú estás aquí, Jesús. Mi corazón lo siente. Tú estás aquí, Jesús. Aleluya. Y me deleito en ti. Tú estás aquí, Jesús. Oh, oh. Jesús, maravilloso Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Jesús, Era santo. Jesús, Jesús, declara su nombre. Jesús, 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 tú estás aquí y honramos tu nombre. Jesús, declaramos tu señorío, declaramos tu poder. Tú estás sentado sobre todo principado, sobre toda potestad. Jesús. Jesús. Aleluya. Eh, eh. Algo ta sosodiendo den nos kas. Den ki situashon nos ta, unda ku nos ta, e poder di Dios, algo mester sosodé. Ku bo tin Jesús den bo, adorando Dios na nivel aki, nada por keda meskos. Algo tin ku sosodé. Mester tin un kambio. Un kos tin ku sosodé den bo kas. Un kos tin ku sosodé den bo bida. Un palabra di avivamentu mester sali for di bo boka. Algo bo tin ku bisa Dios. Nada por keda meskos i normal. Den e nòmber di Yeshua. Ban p'e. Ban p'e, ruman. Aleluya. Sí, Señor. Santo robo soto robo. Aleluya. Bendishoná. Aleluya. Levanta tu aplauso delante de Él. Buenas noches, Dios les Tur malesa, tur doló, tur kos ku no ta di Dios, tin ku bai. Aleluya, pasobra kurason puru, e kurason limpi. Algo tin ku sosodé den mundu selestial. Pasobra malesa, malesa no pertenesé den e kurpa. Kaminda Dios ta biba, kaminda Dios ta biba, ta kos nobo ku kos bon so. Limpi, puresa. Malesa no ta pertenesé den e tèmpel di Dios ku ta e tabernákulo aki. E tin ku bai tur pasobra e ta bisa, Tú estás aki, e ta akinan. Kaminda bo ta e t'ei, einan. Gloria na Dios. Kaminda bo t'ei, einan e ta. Aleluya. Kaminda bo t'ei, einan e ta. Amèn. Kaminda bo t'ei, einan e ta. Aleluya. Aleluya. ¿Por qué no levanta sus manos a Él? Aleluya. Tú estás aquí, Jesús. Mi corazón lo sabe. Aleluya. Tú estás aquí, Jesús. Aleluya. Oh Dios. Corazón lo siente. Tú estás aquí, Jesús. Y me deleito en ti. Tú estás aquí, Jesús. Honramos tu nombre, Jesús. Declaramos tu señoría, declaramos tu poder. Tú estás sentado sobre todo principal, sobre toda potestad. Jesús, Jesús. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Oh Dios. Levanta tu aplauso delante de Él. Gloria na Dios, rumannan. Gloria na Dios. Nos ta yegando na nos fin di nos programa di mainta aki, 10 di sèptèmber. Gloria na Dios. Nos programa di intersesornan di Mi Ta Bendishoná Mainta, di djaluna te djabièrnè, di shetor te nuebor. Mi rumannan tur, kòrda kon, kòrda konta bo ser kerinan, kòrda kon, konta bo konosínan. Orashonnan poderoso ku ta ser hasí den mainta aki. Bendishonnan ku ta tuma lugá, sanashonnan tur ku ta tuma lugá den e maintanan, e maintanan di djabièrnè te djaluna te djabièrnè, di shetor pa nuebor. Nos yama danki na tur nos rumannan, na pastornan, tur nan ku ta tei huntu den presensia kinanan ku nos. Nos yama bo danki, Tata. Danki pa bo palabra bai promé ku tur kos. Danki pa bo Spiritu Santu ku guia nos henter dia, henter meinta we. Danki pa bo adorashonnan ku bo alabansanan ku a ser toká. Danki, o Dios, pa bo gloria ku a manifestá. Danki, o Dios, ku ta abo, no ta nos mes. Danki tur kos ku sosodé a sosodé den bo boluntat, Señor, o Dios. Bendishoná kada un ta den dia djawe. Bendishoná kada un ta den e dia ku nan a aseptá, Señor, o Dios, ku ta abo di e dies di sèptèmber ku ta bo dia, i nan tin ku bo ta abo dilanti pa bai, pa bai nan di nos dilanti. Danki, o Dios. O Tata, danki, Señor. O Tata, danki, Señor. I oro, Dios. O Tata, danki, o Dios, pa e palabra, Señor, di Alison Rijsenburg. Sa ken bo ta i ki responsabilidat Dios a duna bo p'e establesé su Reino aki. Aleluya! Gloria na Dios, nos ruman pastor na e mundu dor di usa bo dor asina. Sa ken bo ta den Cristo, den Señor. Pasobra e responsabilidat ke ta bai na bo ta pa engrandesé su Reino, no abo mes. Pasobra den shelu karni ku sang no por yega, spiritu so. Anto e Spiritu Santu di Dios tin su norma en wardenan. Amen. Anto, anto esei ta spiritual. Gloria na Dios. Amen. Nos yama Dios danki. Danki pa su palabra, danki pa su adorashonnan, danki pa tur kos di Señor ku a a sosodé awe. Amen. Danki pa e orashonnan ku a ser kontestá, danki pa e sanashonnan i danki pa nos tur ku ta huntu den mente ki sostené otro. I danki pa tur nos e tur hendenan ku a bini pa risibí nan orashon pa nan sigui nan dia i ta bendishoná den e nòmber di Yeshua Mashiach. Ruman te mañan ku Dios ke. Shalom! Aleluya! Gloria na Dios!